Hola mis amigos, ¿cómo están? El día de hoy vamos a intentar hacer una fogata. Van a ver, vamos a estarles enseñando paso a paso, así que acompáñenme. Bueno, paso 1, tenemos que tener obviamente una chimenea. Paso 2, vamos a tener palos para prender nuestra fogata. Bueno, el paso 3 es obviamente prender... ¡Ay! Prender los palitos. Vamos con otro intento. Bueno, el paso 3 es prácticamente ordenar unos palitos, ponerles papel, o sea, para que se prendan. Y obviamente tener una forma así y prender. Bueno, ahora sí vamos a prender el... Bueno, ya, gracias. Con el tercer intento y ya no quedó más que coger y mandarle con harta gasolina y tener una chimenea con harta de vino. Ya. La posición de los palos tiene que ser así. Entonces, no sé si es que deben. Es más o menos como una casita y tenemos que mandarle obviamente algo para que encienda. Papel es algo indispensable. Bueno, ya ahí vamos empezando y le vamos poniendo más palitos. Ya si la chimenea no se prende para nada, mándale un poquito de gasolina. Bueno, una vez hecho todos los pasos y recomendaciones que yo a este personaje les hizo, tengo una fogata así, ¿no? O sea, calentable para las manos. Para todo el cuerpo. Como tú, Bueno amigos, como vieron el video el día de hoy, entonces así culminamos el tutorial. Entonces no te olvides de suscribirte, darle like y disfruten de la candela.